Untuk keamanan, saya tak mau kompromi. Flu, batuk. 7 dari 10 penderita flu disertai batuk. Cepat, minum Bodrek Flu dan Batuk PE. Nanti ngantuk. Ini okenya Bodrek Flu dan Batuk PE. Aman, gak bikin ngantuk. Saat flu batuk, hidung tersumbat. Bodrek Flu dan Batuk PE. Pertama di Indonesia dengan PE Phenylephrine. Cepat legakan hidung tersumbat dan redakan flu batuk. Bodrek Flu dan Batuk PE. Ahlinya obat flu dan batuk tanpa ngantuk.